Bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni vakarorogo duavata tiko mai ena Radio Fiji One, ka sarasara tale tiko ga mai na FBC TV ena gauna ni Vakekeli. Sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena dua tale macawa na veiulutaga eso eda dau veitalanoa kina. Au vakavinavinaka tiko ena noda gauna oqo, rau tiko na vakailesilesi mai na Rotary Pacific Water for Life, ka rawa ni na rogoci tiko kina na veitalanoa mai vei Milika Nabulivula, vaka kina vei Viliame Laliqavoka. De rairai daumaka sa kidavaki rau mada na veiwekani, sa na liu tu mada ga vei Vili. Ni bula vinaka Vili. Ni bula vinaka toka Mata. Vinaka Milika, ni sa bula vinaka. Bula, ni bula Mata. Vinaka vakalevu sara. Au na gadreva mada ga ena gauna oqo na tekivu mada ga ena vuku ni veika e vakarautaki mai na Rotary Pacific Water for Life. Viliame, de rairai daumaka me dua mada ga na ivakamacala ni veiqaravi dou sa veiqaravi tiko kina ena gauna oqo. Ni vinaka vakalevu Mata, taumada au vakavinavinakataka toka na kena soli tiko vei keitou na gauna me keitou mai nomuni vulagi tiko na siga levu vinaka nikua, na kena me baleta tiko na cakacaka keitou qarava tiko. Na Rotary Pacific for Life Water Foundation e qarava tiko vakalevu na nodra vukei na wekada era vakaleqai tu na wai, na neitou veiyasana vakaturaga, era wili tale tiko ga kina itikotiko ena tudaku ni koro vavalagi ena neitou iViti. Vili, kevaka me na raici lesu mada ga na veiqaravi dou vakayacora ena vuku ni tukuni na wai e levu tu na veimataqali vurevure se na kena rawa ni qai lai vukici me wai me ra vakayagataka na wekada. Rawa mada ga ni dua na kena ivakamacala ena vuku ni veiqaravi dou sa vakayacora tiko mai. Vinaka Mata, na veiqaravi keitou cakava, levu na vanua keitou veiqaravi kina, qo na vanua e sa dua na gauna balavu na kena sega beka ni vakadrodroi se ra vakayagataka tiko na wai vinaka se wai ni gunu da marautaka tiko na tiko na koro vavalagi. Io, o keitou na neitou veiqaravi, era dau ni gauna era kerekere mai kina na veitikotiko oqo, keitou sa qai dau lako na neitou timi ke, keitou lai ia na vakadidike, sa na qai laurai na sala cava e vinaka taudua ka rawarawa taudua rawa ni ra veivukei kina na veitikotiko ko vakamacalataka tiko qo. Au kila ni sa na balavu tale tiko ga mai na veiqaravi dou vakayacora. Tiko na vakacaca mada ga na veiyasana dou sa veiqaravi kina se na veitikotiko ka sa rawa ni ra vakila, vakadinadinataka na veiqaravi dou sa vakayacora ena kena vakadewataki na wai bulabula ki na nodra vanua. Vinaka, mai na veiyasana keitou veiqaravi kina, keu biuta mada ga vakacaca vei keitou na siga levu vinaka nikua, mai na Vanua Levu, ena yasana Macuata, o Bua, tiko na veimataqali tikotiko me vakataki Cobue, tiko Sasake, Naiwevu. I keitou na gauna oqo, keitou na macawa sa oti, a caka e dua na doladolavi ena yasana vakaturaga o Ra, vukei kina dua na itikotiko o Lau, dua na gauna balavu na nodra gunu tiko ena wai, na wai ni buka. Sega sara tu ga ni ra se bau vakayagataka se ra vakila ena dua na gauna balavu na wai ko keda marautaka tiko qo, keda na tiko na koro vavalagi. Vinaka vakalevu sara. Au kila ni na veiqaravi dou vakayacora na vakailesilesi mai na Rotary Pacific Water for Life ena tu vata kei na veika ena gadrevi mai na veitikotiko se veikoro. E vaka kina vei kemudou se mai vei ira na kerekere yani ena vakaevei na kena ilakolako dou na veiqaravi kina? Ena gauna mada ga oqo keitou cakacaka vakavoleka sara tiko vata kei iratou na tabacakacaka ni matanitu, na veivanua vaka na DO's office. Keitou, ke dua kena ivakaraitaki, na gauna sara ga oqo keitou cakacaka tiko vata kei iratou na tabacakacaka ni Provincial Council, ratou na DO's office, na yasana vakaturaga o Naitasiri. Kena laurai tiko na vica na koro kei na vica na itikotiko era tiko na yasana vakaturaga ko ra vakaleqai tu na wai. Kena ibalebale ni ra na gauna era volavola mai kina na veitikotiko oqo, keitou sa dau qai lako, keitou lai dabe vata kei iratou na tabana vakamatanitu eso, keitou sa na qai lai raica vata na cava keitou rawa ni veivuke kina vei ira na veiyasana oqo. Vinaka, au lesu tu mada vei kemuni Vili, baleta ni e dua na ka na levu ni veitikotiko, na veikoro era se vakaleqai sara tu ga ena wai ena gauna oqo. Ka na tu kina na gagadre mai na veivanua era vakarorogo, era duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli me baleta tiko na vakadrodroi ni wai ni gunu, e. Mai vei ira au kila sa tarai ira tale ga na wekada mai na veiyanuyanu na Yatu Lau, Lomaiviti, Kadavu. Bau vei, e bau yaco tale tiko ga mai na gagadre mai vei ira mai na veiyanuyanu ni ra duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli? Na gauna mada ga oqo keitou sa ciqoma tiko na vola ni kerekere mai vei na veiyasana vakaturaga, veitikotiko eso. E tiko na gaunisala e rawa ni muria, me vaka ni o sa vakamacalataka oti na nodra neitou cakacaka tiko vata kei iratou na veimatanitu, e. Ka ga ra rawa ni cakava, ra rawa ni ra volavola ga mai vei keitou. Ke tiko na turaga ni koro se tiko na iliuliu ni tikotiko e tiko, ra rawa ni volavola mai vei keitou. Dua toka ga mai na ivola ni vei iratou na district officer me rawa ni vakadinadinataka ga mai na leqa e sotavi tiko ena veivanua oqo, ka ke rawa ni dua mai nodratou ivola na tabana ni bula. Vili, ni o ni vakamacalataka tiko me baleta na wai, ena levu tu na kena veimataqali, na au kaya e tiko na veiso ni wai, tiko tale na ivurevure na toevu, na vanua era gunu tiko mai kina na wekada. E vakaevei na nomudou qarava na cakacaka ni kena qai vakadrodroi na wai savasava ki na veitikotiko kei na veikoro? Vinaka vakalevu Mata. Na gauna keitou lako yani kina ena dua na itikotiko se dua na vanua era kerekere mai me baleta na vakadrodroi ni wai nodra itikotiko, taumada keitou dau vakadikeva na vurevure ni wai e vinaka taudua. Oqo me vaka na kena dau latia eso na wai se vaka na dam. So beka na vure ni wai, na vanua e vure kina na wai, sa ra kila tiko na lewe ni koro, dredre beka nodra cakava se dredre beka na kena vasagai me vakadrodroi mai na koro. Tiko tale ga na kena dau keli na tauyavu se solar se borehole pump, e. Keitou cakacaka vakaukauwa sara tiko kina oqo vata kei iratou na tabana ni Mineral Resources ena kena keli tiko eso na vanua ko ra gadreva sara tiko ga vakabibi na gauna oqo na wai. Ka na gauna sa laurai kina ni sa sega sara ga ni dua na veivuke rawa keitou rawa ni cakava kina, se ka beka na kena vosa vakaperitania na feasible site, e. Keitou sa na qai otioti sara na ka keitou qai cakava, keitou sa qai dau lai biuta ga na taqe na rain harvesting system, e. Na kena dau biu na taqe vata na kena ripetaki na guttering se na me ra maroroya na wai me ra gunu kina se vuke kina na veivanua oqo. Vinaka vakalevu sara Vili, vakavinavinakataki tiko vakalevu ena vuku ni ciqomi toka ni noda gauna oqo. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli, na dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tale tiko ena gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na noda gauna. Sa na dolavi tale tiko ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Kevaka e tiko na vakatataro vei kemuni na wekada, na rawa ni oni na vakatataro tiko mai. Sa na gole mada ga vei Melika Nabulivula, vakailesilesi ka qarava tiko e dua na iwalewale ni veiqaravi e vakatokai tiko vakaperitania na WASH. Rawa mada ga ni dua na kena ivakamacala Melika ena vuku ni porokaramu oqo na WASH. Vinaka vakalevu Mata. Na WASH, au sa na vakamacalataka ga na WASH e kovuti taucoko tiko kina na water, sanitation and hygiene, e. Qo na wai, na valelailai, vaka tale ga kina na tiko bulabula. Dua tiko na yavu ni neitou veiqaravi o keitou, ya na kena vakavinakataki na noda itovo ni noda ivakarau, me rawa kina na, me rawa ni tarovi kina na mate, me rawa ni da bula kina e dua na gauna balavu, me vei iratou oqo. Vakabibi tiko vei iratou kece oqo, ratou oqo e tolu na ka koya e dau vakadewa sara na mate vei keda. Na wai, e tiko na veimate koya na rawa ni veitauvi kevaka e leqa na wai. Duka na wai se vagataki tiko, sega ni vagataki na kena dodonu, sega beka ni saqa. Na valelailai kevaka e sega ni maroroi vinaka, ka tale ga kina na noda tovo ga ni bula ena veisiga, na sava ni liga, na ubi ni kakana. Ko na neitou yavu tu oqo ko keitou a qai bucini mai kina me a dua na tabana me qarava vakatabakidua me rawa ni vukea na veika keitou sa tarai na vaka dua na itikotiko, e. Kevaka sa caka na dam, sa na cava beka era ni, ena yaga kina o ira na itikotiko me ra na vukea na nodra bula ni sa caka vinaka na nodra dam. Sa na ratou rawa ni cakava, keitou cakava tale ga na filter. Ni na caka na filter ya, so na gauna ena duka na wai, ena dodonu me na savasava tiko ga. Koya qai dau vakasalataki kina vei ira saqa na wai. Vei ira kece na vua na tolu na veika lelevu ya, sa qai dau caka na kena vuli. Qo me tauri cake ga kina na nodra kila na tiko bulabula ena loma ni dua na bolebole levu vua na tabana ni bula, vei ira kece na veiqaravi tiko na WASH. Qo na kena veisau na noda tovo ni bula, behavioral change. Ka dredre toka, baleta ni sa da bula vata tu mai dua na gauna balavu, e? Gauna balavu. Sa na mai dredre sara na noda me lako ga ni dua vukica. Baleta ni sa ra cakava tu mai, qori sa cakava tu mai o ira na neimami qase. Sega ni dua na ka e yaco kina. Koya na vuna keitou na vinakata me keitou veisautaka, me rawa ni vatorocaketaki ga kina bula, lailai kina na mate veiveitauvi vua na veika tolu oya sa toka na WASH. Vinaka vakalevu sara Milika, au vakavinavinaka ni vakanananutaki tiko na kena rawa beka ni da kaya na veisemati ni wai ki na tiko bulabula ki na valelailai. Au kila dou na vakadinadinataka levu na vanua dou na vakalakova, bau vakaevei na nodra valelailai. Dina ni sa tiko na wai, so na gauna ena dredre ni da raica yani me ra yadua na vale, yadua na valelailai. Bau vakaevei na nomudou itukutuku ni veivakauqeti ena vuku ni itavi dou qarava tiko? Au na vosa toka io ena yabaki qo, e? Na veitikotiko keitou sikova. Dua sara na dredre levu sai koya na valelailai. Na ituvaki ni valelailai, na noda saga me dua noda valelailai. Sa baleta beka ni da tiko vua na koro vakaviti se vua na itikotiko, e via rawarawa cake vei keda me da wasea dua na valelailai. Koya na veileqa keitou raica tiko vata kei na mataqali valelailai kei na veika na kena samaki na veisiga. Vaka ni se bera ni dau caka vaqo dua na project, e dau caka rawa i liu vua na WASH vakatabakidua na kena testaki na nodra, na veika e tu nodra vakasama. Dau laurai na cava soti era cakava tiko vaka na veisiga ni se bera ni ra vakasaqa. Na nodra valelailai era dau savata vakavica. Ko ni na oti mai a matai ni neitou veisiko wavoki, na veika keitou raica ni tu rarawa ni levu e se leqa sara tiko ga na tiko bulabula. Ia au rawa ni kaya oya, au rawa ni tukuna ni ya e sega ni leqa vou. Dina. Ya na leqa e sa ra raica tu mai na tabana ni bula, ira kece na dau veisiko ena veitikotiko, ya dua na leqa e se tiko makawa. Io, ena rawa wale ga oya kevaka e na vukici na itovo ni bula, nodra vakasama na lewe ni vanua, ni qo e dua na cala e dodonu me na vakavinakataki. Dina sara. Qo ena rawa ni vakavuna na leqa. Koya na veidredre keitou raica tiko, e. Ka tale va na so na ka me vaka na kena vakasaqari na wai. Koya e dredre sara tiko ni vakayacori baleta veitalia mada ga ke caka na gunu i na dua na uciwai, ena sega ni saqa na wai, baleta o ira mai liu era sega ni saqara wai. Vinaka vakalevu sara, Milika, vinaka vakalevu na ivakamacala, au vakavinavinaka tiko vakalevu ena vuku ni tukutuku ni vakaraitaka, baleta ni oya e dua na ka dina ka basika tiko ena noda veitikotiko ena veikoro ena gauna oqo, me baleta tiko ga na veisemati tiko ni wai kei na noda tiko bulabula. Na vakayagataki ni valelailai, oqo e dua na ka e dodonu me na vakabulabulataki ena veikoro, sai koya na noda valelailai me tiko ena dua na veivuvale. Au vakavinavinaka ena vuku ni kena rai na Rotary Pacific Water me baleta na tikina oqo. A dou qarava tale ga o kemudou na kena lai tarai cake e dua na valelailai ni dua na itikotiko, me vaka ni sa veisemati ga mai na kena qaravi na wai ki na veika vaqo? Io, keitou veivuke tale ga na valelailai. Io, ke sega ni vaka keitou na cakava na valelailai ni tikotiko. Se bera ni keitou gole yani me keitou tara valelailai yadudua, e keitou se tara tiko me baleta na itikotiko. Rawa ni rua se tolu dua na itikotiko, e. Vinaka vakalevu sara vei kemuni na dau vata mai noda gauna oqo, sa dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Na noda veitalanoa tiko ena vuku ni tiko bulabula, na bibi ni wai, eda rawa ni kaya, ka vakadinadinataki tiko mai vei iratou na qarava tiko na isoqosoqo oqo, na bibi ni wai. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. Sa bula tale vei rau na dau vulagi dokai. Dua ga na kerekere. Rau na vulagi dokai. Ni vakatatara tiko mai dua na ivola kerekere sa biu oti mai na bogi sa oti. Ena vula beka o Okosita vakakoya ni kina. Ni bata na koro na gata na titi vagalala na titi na wailevu. Ni via kila tiko se sa vakacava beka na macala ni vola kerekere. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara mai na tikina o Wailevu, ena kena ciqomi tiko na kerekere kei na volavola sa yaco yani ena vula o Okosita. Rawa ni dua mada na kena itukutuku, Vili? Vinaka sara vakalevu mai Nawailevu. Keitou vakavinavinakataka na qiri e lako mai vei turaga qiri tiko mai. Na itikotiko mai Nawailevu, na gauna sara ga qo, keitou sega soti ni lelevu sara toka na lewe ni neitou timi. Keitou dodonu me keitou qarava e 15 na koro ena yasana vakaturaga o Naitasiri. Qo me vaka na ka era vinakata mai na veikabani era soli ilavo tiko mai vei keitou. Ka 15 na koro ena yasana o Cakaudrove ena yabaki qo. Kena bale, mata vaka au vakamacalataka tiko e liu, na gauna qo keitou cakacaka tiko vata kei ira na tabana vakamatanitu. Keitou ciqoma na vola ni kerekere, levu sara na yasana e vakadikevi. Gauna mada qo e tiko na ka ratou vinakata na tabana ni matanitu me keitou biuta yani. Kena bale na veivola ni kerekere kece, me vaka e tukuna tiko vakaturaga tau mai Nawailevu, e sa tiko vei keitou, keitou na tiko na gauna keitou na muria lesu tale kina. Vinaka vakalevu sara, Vili, vinaka vakalevu na nomuni dua vata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, e dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa veikidavaki tiko ena noda gauna vakarautaki ni Vakekeli, vinaka vakalevu sara na nomuni vakarorogo tiko mai na wekada ena noda gauna oqo ka rau vulagi tiko na vakailesilesi mai na Rotary Pacific Water for Life. Au vakavinavinaka vei Milika, vaka kina vei Viliame Laliqavoka. Dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E ni sa bula vinaka. Ia, rairai se berabera ni vakarau vinaka na wekada oya. Kerei tale tiko ga vei kemuni o ni na qiri tiko mai ena vuku tiko ga ni walesi kevaka ena rogo levu, ena via dredre toka na noda veiciqomi vata tiko ena gauna ni Vakekeli. Kerei me na vakalailaitaki toka ga nomuni walesi ena vuku ni nomuni vakatataro kei na qiri ena ciqomi tiko ena noda gauna oqo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula. Ni sa ni vosota, dua na wekada sa tiko tale qo. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Vakabula tale tu ga vei noda vulagi tokai, e. Io, rogoca tiko baleta tiko na wai, na veivuke ni wai. E baleti ira tiko na vanua sa sega ni laurai kina na wai. Ena qai soli vei ira na taqi ni wai, e. Au vakasamataka kevaka sa sega mada ga na wai, sa na qai tawa vakacava na taqi ni wai. Au vakasamataka tiko na vanua mera sa sega ni dau laurai kina na wai, me vakabulabulataki vei ira mera dau tea na kau. Tea vakalevu na kau me vuke tale na kena sureti, lesu tale mai na ground water me lesu tale mai cake. Vakabibi na valailai, kevaka eda raica na valailai ke leqa tiko, kevaka era dau rawa ni vakavulici na compost toilet. Rawa ni vukea sara kina na lailai tale ga, sega ni vakayagataki kina na wai. Ka ra vakayagataki ga kina compost ga na ro, na drau ni kau. Kila rau na wekada sa rau na kila tiko. O kila na via vukea sara na leqa ni wai. Vinaka. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na cau tiko mai, rawa ni dua na nomuni tukutuku i ke, Vili? Vakavinavinaka tiko vei na wekada cau tiko mai na siga levu nikua. Baleta tiko na ka keirau mai talanoataka tiko. Ka dina taucoko. Ko vakamacalataka tiko, keitou cakacaka tiko vata na veitabana ni matanitu. Sa kerei tiko ira na wekada, keitou vunautaka tiko, tiko Milika, tiko na neitou timi, na neitou vunautaka tiko na bibi ni kena vakayagataki na wai. Au vakamacala tiko baleta na otioti ni ka keitou dau biuta na taqi. Kena bale na rai tiko ni sa sega ni dua na vurevure ni wai na dela ni qele, sa tou na vakararavi sara tu ga vei na ka e lako mai cake. O na kena vakasobuni na wai ni uca me ra vukei kina lewe ni vanua. Vinaka vakalevu sara, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. E, ni bula vinaka. Au qai vakadurutaka na noda vulagi tokai. E sega ni koro Nawailevu, koro o Naga ena tikina o Wailevu. Naga ena tikina o Wailevu. Tikina o Wailevu. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu kemuni, au kila ni rau sa na ciqoma toka na itukutuku. Sa rawa ni na qai raici lesu tiko na ivola kerekere oya mai na koro Naga ena tikina o Wailevu. Dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada ena vuku tiko ga ni kena sagai na tiko bulabula, me kakua ni dewa vakalevu na mate ka dau dewa mai ena vuku ni noda itikotiko, na kena savasava vinaka ga ena kauta tani tiko na veimate eso e rawa ni dewa mai na noda itikotiko. Gauna ni Vakekeli, ni sa bula vinaka. Ia, bula vinaka dua Alesi. Ni bula vinaka. Bula vinaka na vulagi dokai. Sa bula vinaka. O, ia sa vaqo. E dua tiko ni tobu ni wai. Vinaka na kena sola. Na ka ga keitou leqa tiko ni tou pamu. Raica ni dua na veivuke lako mai yasana qori. I Vuaki qo. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau mai Vuaki ena noda gauna ni Vakekeli. Vili, rawa ni dua na itukutuku vei iratou na wekadatou mai Vuaki. Vinaka vakalevu, dou bula na turaga mai Vuaki. Koya ga au sa vakamacalataka oti tiko, dua ga na ivola mai vei ira turaga i koro. Vakamacalataki tiko ga kina na leqa e sotavi tiko vata na nomudou kerekere. Ke rawa ni dua tale ga na ivola mai vei iratou na tabana ni matanitu eratou veiqaravi kina, DO's office. Ke qai dua tale ga na nona ivola na tabana ni bula. Ni kila tiko na turaga kei na marama, o keitou na Rotary Pacific, keitou cakacaka tiko ena dua na, keitou vakayagataka tiko ga na ilavo ni veivuke era lako tiko mai. Kena baleti tiko na neitou veika, neitou lawa keitou cakacaka tiko kina. Ke vakatau tu ga vei keda, da sa rawa ni veivuke tu ga, io. Tiko na neitou lawa ni cakacaka ko keitou cakacaka tiko kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na nomuni dua vata mai na noda gauna oqo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula. Ni bula vinaka. Bula. Nomuni bula vinaka. Io. Qo ga i Yacata. Vinaka vakalevu, dou bula mai Yacata, nomudou vakatataro. Dua ga na, keitou bula ga ena wai ni uca. Kerekere, baleta na leqa e tiko, na leqa ga ni tani ni wai. Na kerekere tiko ya na leqa ni tani ni wai. Baleta keitou vakararavi tu ga na uca ni tau ga mai na uca sa qai tu na wai ni gunu. Sa na qai gunu kina. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara mai Yacata na itukutuku e rawa tiko mai, au kila ni sa na rawa ni na qai veisemati toka ga vei rau na veiwekani Vili ena vukudratou mai Yacata, au kila ni drau sa na toqa toka. Keitou sa na toqa toka na. Tiko tale ga na neitou naba ni talevoni, na vanua era veitaratara yani kina, ke ra vinakata vakalevu na veivuke. Au na qai tukuna na naba ni, Vinaka vakalevu. Ni na qai namaka toka na naba ni talevoni, vakakina na ivola me na volai vei cei ena noda gauna ni Vakekeli ena gauna oqo, ka da vakavinavinaka tiko vei rau na veiwekani mai na Rotary Pacific Water for Life ena vuku tiko ga ni kena sagai. Dau vakarogoca toka na ivakamacala nei Melika, me baleta na noda vakanananu ga ena veika sa yaco tu ga mai vei ira na tukada ena vica na tabayabaki sa oti, eda kauta tiko mai ena gauna oqo. Na veivanua dau lako kina Melika, sa bau so na wekada e sa veisau na nodra rai me ra sa taura na iwalewale ni lakolako ena gauna oqo? Me rawa mada ga ni o na qai sauma Melika na itukutuku oya, dua mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia vinaka vakalevu sara, sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna vakarautaki oqo ni Vakekeli. Vinaka vakalevu na ciqomi toka ni gauna ka rau vulagi tiko na veiwekani mai na Rotary Pacific Water for Life, o Viliame Lali Qavoka, vakakina vei Melika Nabulivula. Melika, ena vuku ni taro ga kau vakatataro tiko yani kina, dua na ka e laurai tiko na dredre ni veisautaki ni nodra rai na wekada, ni tiko ga na vakanananu ni veitabayabaki sa oti era a bula mai kina noda qase, me vaka au vakaraitaka tiko, ena vuku ni valelailai kei na tiko bulabula. Bau vei na gauna oqo vei ira na wekada dau sa veiqaravi kina. Na gauna mada ga oqo, e sa tiko na veisau. Io, dua na ka keitou raica tale tiko ni na veisau koya vakayacori ena rawa ni oti ga na vuli, vica ga na macawa, sa lesu tale. Ko na dua na neitou vuli keitou na vakarau vakayacora oqo, e vakatovotovotaki mai Aferika. Ko na participatory transformation and sanitation transformation. O koya oqo, na veisau ena tovolei me na vakamuri tiko. Koya ko na vuna keitou a sema sara tiko kina vakaukauwa vata kei iratou na vakavinaka vata kei iratou na tabana ni bula, vata kei na veiroko, vakatale kina na valenivolavola ni DO. Baleta na gauna sa na oti kina na neitou veiqaravi ni sa oti na caka ni wai, Oti na caka ni vakalailai, na gauna keitou sa na gole mai kina, sa na soli, vaka me sa na soli vei ira ni sa nodra. Mera na qarauna tiko va na loma ni vica na yabaki sa tu. Na kena na laurai lesu tiko ga na veika, na veisau e sa kune tiko. Sa ratou na qai vamuria tiko ga kina o ko nasi ni koro, turaga ni koro, vata kei ratou na tabana ni matanitu, ratou voleka i kea. Vaka i Naitasiri ratou tiko na tabana ni matanitu mai Vunidawa. Ko keitou na cakacaka vata tiko ni, ena tekivu sara ga mai na gauna ni vuli, me yacova ni sa oti na gauna ni vuli. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni ciqomi tale na noda gauna oqo. Sa dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732901. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, oqo tale e cata, dua ga na kerekere, rawa ni taura mada na nodratou naba, nodrau naba na veiwekani qori. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu mai Yacata, dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Rau bula vinaka na vulagi dokai. Ia, ni bula. Rau kerekere toka ni vakacava na tani. Na tani, rawa ni kerei toka na tani vei kemuni. Vinaka vakalevu. Mai vei beka qo kemuni? Qo i Wakanisila ga. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na vakatataro tiko mai, Vili. Vinaka vakalevu, Mata. Vakavinavinakataki na turaga e taro tiko mai na yakavi nikua. Keitou na neitou tabana keitou veiqaravi vakalevu na taudaku ni koro vakavavalagi. Qo na vanua e sega ni lako kina na wai ni gunu nodratou na matanitu e. Kemuni, niu vakamacalataka tiko qo na vanua e lako kina so na wai ni gunu. E levu na vanua era vakaleqai dina sara ga na wai. O levu ra rogoci turaga tiko ni keretaki tiko mai. Au vakabauta ni Wakanisila e dua na nodra tiko vinaka kina na wai e. Na so beka na vanua na vakaleqai. Ia na vanua ka keitou veiqaravi kina na Mata, qo na vanua e vakadinadinataki sara vakamatanitu. Ni sega sara ga ni dua na veivuke ni wai e yaco kina. Ko keitou, dua kena yacana tiko vavalagi na priority sites e. Keitou lako vei na valenivolavola e DO. Keitou veitalanoa vata kei iratou, o ratou sa na qai biuta mai o ratou na vanua e vakaleqai dina sara ga na wai. Vinaka vakalevu sara Vili, au kila ni sa na matata toka na itukutuku oya vei kemuni na wekada, o na naba ni talevoni eratou gadreva toka mai Yacata, ena vuku tiko ga ni kena rawa ni na veitalanoataki na veika me baleta nomudou veiqaravi. Vinaka vakalevu, na naba ni talevoni ga na 3370177. 3370177. Ia na naba ni talevoni. Vei ira au rogoca tiko ni o ni vakaraitaka, kevaka era volavola na vanua ena vakau kina, o cei me volai vua na ivola, mai vei ira na turaga ni koro era na duavata tiko ena gauna oqo, ni ra vakila tale tu ga na leqa ni wai ena nodra veitikotiko se na veikoro. Vinaka vakalevu, na neitou katoni meli ga qo na box, PO Box 2229, Government Building, Suva. Vakavola, ni volavola ga yani vei na Executive Officer, Rotary Pacific Water. Kerei tiko yani kina na ka e gadrevi. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu ena gauna ni Vakekeli vei kemuni na wekada duavata tiko mai ena noda gauna oqo, ni sa bula vinaka. Na daku na wekada oya, dolavi tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901 ena vuku ni veiqaravi. Kau kila vei kemuni na duavata mai ena noda gauna oqo ni sa na vakadinadinataka tiko na veiqaravi vinaka sa laki vakayacori ena nomuni itikotiko kei na veikoro. Ni sa bula, gauna ni Vakekeli. Ia, yadra vinaka, Dina Alisi. Ni bula vinaka. Yadra vinaka na vuli dokai. Io, ni bula. Nanuma ga, na vakamacala vinaka cakava toka Milika. E lako tiko ga mai na ka qo. Ia, vakauasivi keimami na tu vakayawa mai na veitauni. Ni sega ni dau lai voli mai ko na pepa ni valelailai na ka vaya. Ka dina taucoko ya. Ia, na wai sa tiko. Io, e kila e vakataka tiko na ka qo. E vakarawarawataka na veika eda lako mai na valelailai meda lai vakayagataka. Keda vakayagataka tiko. Sa ra vuli tiko ira na luveda, ira na makubuda qo. Era na kauta mai na. Ia ga na ka vakatalanoa kina. E vakarawarawataki sa tiko na wai. Io, ka na mindset gona ni vakayagataki qo me sa kua na drau ni uto se na tiki ni bitu. Ga Milika, qai rawa ni sauma mai ya. Vinaka vakalevu turaga mataqali, vinaka vakalevu sara na itukutuku ena noda gauna ni Vakekeli. A dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901, Milika, ena vuku ni vakatataro gole toka mai na loma ni yasana o Ra. Vinaka vakalevu Mata na taro ni tukuna mai. Dua na Dua na ka keitou dau vunautaka vakalevu sa i koya na, ke sa tiko na wai, sa vakadrodroi vakavinaka. Kevaka e vakayagataki tale e dua na ka, ena rawa ni vaka o ni sa vakaraitaka toka mai qori. Io, da raica na gauna se bera mai kina na gauna qo, a dau tu na veika eda dau vakayagataka. Io, e dau vakayagataki, dau kilai tu beka na traditional coping mechanism, se qo na veika e tu ni se bera vaka na sovu, e tiko e dua na ka da dau cakava ni se bera na sovu. Ia me vaka, kevaka e sega na veika o ni tukuna tiko mai me na vakayagataki vakavinaka kina na ni da lesu oti mai valelailai, sa i koya na vakabibitaki ga kina na sava ni liga. Na sava ni liga e dua na ka, o koya e dua tiko na iwalewale o koya ena rawa ni tarova kina na veimate taucoko e dau dewa. Na kena sava vinaka ga na liga. Ni na oti, ni na tiko na, ni na gone ni vuli, ena rawa ni vakaraitaki tale ga kina na iwalewale ni sava ni liga. Keda da savata kece na ligada, ia e tiko na kena iwalewale, koya e rawa ni kauta laivi taucoko mai na manumanu somidi lalaiva na ligada. Ia, e dua na ka keitou na rawa ni vakaukauwa, keitou na rawa ni vakavulica tale kina. Kevaka e se bera tiko beka ni kilai. Au kila, au vakabauta ni o ira na luveda, ira na makubuda era gole tiko koronivuli, e sa dau vakamacalataki vei ira na veika oqo. Na ka kevaka e sega ni tiko na sovu, e tiko tale dua na ka vaka na dravusa me na rawa ni sava vinaka kina na liga. Se tiko beka na drau ni kau na sovu, koya dau rawa ni da vagataka. E tu ga na veika makawa, io, me yacova mai na gauna oqo ni sa dewa tiko vakalevu na mate, e dodonu ga me da sa na lesu ga kei na kena savati vakavinaka na ligada me na tarovi kina na veimate e dau dewa. Vinaka Melika, ni o vakaraitaka tiko qori na kena sava na liga ena duidui beka. Au na qai taroga na taro ya ni otioti ni wasewase ni gauna ni Vakekeli. Dua tale mada na cegu ena gauna ni Vakekeli. E sa veikidavaki tiko na noda gauna oqo ni otioti ni wasewase ni gauna vakarautaki ni Vakekeli. E tauri tale mada ga e vica na qiri qo. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka, vinaka vakalevu. Na tiko na gauna ni Vakekeli, na ulutaga vinaka e rogo tiko na Fiji One oqo. E sa na qai kerea tale mada na wekada me na qai tovolea tale mada ga mai, sega ni rogo vinaka sara toka mai na nomuni qiri. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Bula Aunty Walesi. Ni bula vinaka. Rau bula na veiwekani. Ni bula vinaka. Taro ga vei rau na vulagi. Au tokona tiko na qiri mai Yacata. Na leqa dina tu ya. Vei ira era vakararavi sara tu ga na wai ni uca. Raravi na gatagatane. Vaqai rawa na tikina ya. Ga na vinaka sara. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli. Vili, ena vuku tiko ga ni nomudou veiqaravi, au kila kemudou dou tiko ena taudaku ni matanitu, ka dua na isoqosoqo vakataki koya. Ia na cavuikalawa dou sa vakayacora ena vica na yabaki ni nomudou mai veiqaravi, rairai sa vakilai sara tiko ena gauna oqo. Rawa mada ni dua na kena itukutuku, na veiqaravi, na veika dou, se na veitokoni ka vakayacori tiko ena nomudou isoqosoqo me yacova tiko mai na gauna oqo. Vinaka vakalevu Mata. Au vakavinavinakataka tale ga na turaga e qiri tiko mai. Au sa na keitou na vasaga vakaukaua me keitou na veitaratara e Yacata me baleta na leqa sotavi tiko. Au a sa vakamacalataka tale tiko ga na gaunisala e rawa ni muri mai me rawati kina na kerekere qo, e. O keitou e dua na tabana keitou vakararavi vakalevu vei na ilavo era solia mai na veisoqosoqo era tu me baleta na neitou, na kena cicivaki na neitou soqosoqo, e. Veigauna oqo keitou veiqaravi tiko ena yasana, ena veikoro vakaviti kece, taudaku ni koro vakavavalagi. Ena sa levu sara na neitou vanua sa qaravi oti, e. Io, keitou tiko ira na dau liga tiko mai. Keitou via vakavinavinakataki ira tiko na dau liga tiko mai na kena rawati tiko na vei project lelevu, na veicakacaka lelevu. Sa ra raica tiko na wekada, era sa ra vukei tiko kina, e. Na neitou, au na qai solia tiko mada ga vei Milika me na vakamacalataka toka na neitou sponsor ko ra tiko, e. Vinaka vakalevu sara. Vinaka. Na veimatasoqosoqo era veivuke mai na neitou soqosoqo qo, wili kina o Vaiwai. Qo dua vei iratou na neitou platinum sponsor, e. Qo era veivuke ena veiyabaki. Vaka tale ga kina o ratou na Rotary New Zealand Community World Services, kei ratou na Ministry of Foreign Affairs and Trade New Zealand, e. Qo e vica na isoqosoqo au vakatalega kina o ratou na LDS Church. Dua na ka na neitou vakavinavinaka levu baleta na veivuke eratou dau solia. E rawa kina vei keitou me keitou tara kina na levu ni tikotiko veivanua keitou rawa ni tara ena gauna qo, e. Sa i koya beka ga ya ko ratou na vica ko keitou na cakacaka vata tiko kina qo. E gole tale tiko ga mai qo dua na neitou veivuke ko mai na cici qo na tolu na yabaki. Mai vei ratou na matanitu mai Niusiladi. Qo me na curu taucoko tale kina na veicakacaka me baleti Naitasiri vata kei Cakaudrove. Ko na veitikotiko ko sa tukuni tiko mai. Vinaka vakalevu sara Milika, vinaka vakalevu Vili. Ni bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka. Au vabulataki rau tale ga na noda vulagi dokai. Ni bula vinaka. Ni bula. Drau sa bula vinaka. Dua beka ga na noqu vakatakekere. Koya ni Rakiraki ni ra, tu na loma ni vanua i cake. Keimami se vakaleqai tu ga qo na we ni gunu. Nona se yabaki sa oti sara nona sisi na qele na vanua keimami tu kina, keimami vasu ni wai. Me yacova mai nikua keimami sa tini tu ga e uci wai levu. Kerekere ke dua na kerekere, ke dua na veivuke, keimami sa kerekere tu yani na nomuni. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai Rakiraki, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni sa bula vinaka. Bula. O i, ia, tu sa o Bolabolavu. Pana me dua vata kei na kerekere ko a lako tiko mai Vanua Levu, mai na vanua vakaturaga mai Yacata. Na vuku ni leqa ni wai e tara tiko na neimami vanua qo na Sobolabolavu, vakabibi na yanuyanu qo na Cula. Sa vakararavi tu ga na wai ni gunu. Sa kerea kina veivuke na dau tabana qori. Ka ra me ra gole sara ga mai o ira na kena vakalesilesi me ra mai rairaica na leqa ni wai dina e tara tu, vakabibi na neimami na wai ni gunu. Keimami sa vakarau ni vakaleqai tu na vica na yabaki sa oti yani liu. E yacova mai nikua. Keimami se vakaleqai tu ga na wai ni gunu, keimami sa vakararavi tu ga na wai ni uca. Sega ni bau dua na veivuke ni matanitu me bau kauta mai na vakabibi na taqi ni wai. Keimami sa gadreva na veivuke. Na vei iratou na rau na veiwekani. Era ni mai laurai na yanuyanu qo na Cula. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na wekaqu mai Nacula. E otioti mai ni qiri na ciqomi, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, bula vinaka. Ia, au rogoca toka na veitalanoa lako tiko mai Yacata, Yasawa. Na kena leqa tiko na wai, e. Au raica tiko gona na taqe ni wai sa soli tiko na gauna qo. E taqe ni wai era ka plastika. Ni lako ga mai na cagi lelevu qo na cagilaba era vakavuna tiko me ra cagina, ra ca. Vakacava me da lesu tale mada ga ki na simede? Me ra tara na taqe ni wai simede lelevu. Me rauta vinaka na koro ka rauta tale tiko ga na draki. Dua tale ga noqu kerekere. Sa ra bau dau vakavulici vinaka tiko ira na wekada. Ra tiko mai na ulunivanua ka ra toka na veiso ni wai lalai, ka ra dau benu ca tiko. Kila me ra dau vakavulici, me ra dau marau vinaka na nodra benu. Baleta na nodra savasava sara ga o ira ena nodra bula, bula vinaka o keda na toka vaqo e ca. Vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara. Drau mai tiria mada na veiwekani Vili ena vuku ni vakanananu e gole tiko mai ya. Au kila ena vuku ni kena cava toka na noda gauna ni Vakekeli. Vinaka vakalevu mada. Vei kemuni ga na weka i, weka na tou ragi dau qiri tiko mai, kena tiko mai na veivuke. Tou sa na qai mai raica toka na nodatou vakila toka ni levu na vanua era vakaleqai dina tu na wai. Kerei tiko ga na vei keda na vakadrodroi tiko na wai. Kerekere toka mai na wekada, kua ni vakasabusabutaki vakalevu na wai, kua ni benuci vakalevu na tolo ni wai, e. Ni vanua ya e rawa tiko kina na nodra bula eso, e. Vei keda da ra vakawaletaka tu beka. Io, vei ira na wekada sega ni valagi, voleka toka ga mai vei keda, vica toka ga na maile mai vei keda. Gauna sara ga qo era vakaleqai tu na wai. Ko keitou cakacaka sara tiko vakaukaua qo keitou me keitou kerea, me keitou vukei ira. Na naba ni talevoni ni vakaruataka mada ga ena vukudra na wekada era na qai via qiri yani vei kemudou me baleta na vakadeitaki tiko ni veiqaravi e rawa ni na qai vakadrodroi yani vei ira na wai ni gunu. Dua ga na naba ni mobile qo, na 8362497, 8362497. Na naba ga ni landline na 3370177. Vinaka vakalevu sara Vili, kei na kena vakadewataki ga na ivola ni kerekere vei ira na turaga ni koro, kevaka era na gadreva me ra volavola mai. Neitou kato ni meli ga qo na PO Box 229, Government Building, Suva. Mai tinia mada ga Milika na ivakasala ena vuku ni tiko bulabula na tiko savasava ena rawa kina bula vinaka. Au vakavinavinakataka vakalevu na veiqiri e ciqomi tiko. So na veika e vakadewataki tale tiko mai vei keitou me keitou na rawa ni vakavinakataka kina neitou tarai ira na veitikotiko. Dua ga na ivakasala vei ira na noda. Au vinakata meu vakadretaka tale na kena vagataki vakavinaka eso na veiwalewale kei na noda vakamuria na ivakasala e tabana ni bula. Au kila ni dua na ka na nodra veiqaravi tiko na tabana ni bula vua na noda veitikotiko. Na veika e vakavulici, na veika e vakavulici vakadreti vei ira na nasi ni koro. Tu na veikoronivuli ko era sa vakadewataka tale tiko ga na sava ni liga, vakabibi na kena dau caka na soqo, na kena qaravi vakavinaka na vakarau kakana, na vakamate bulumakau beka, na kena ubi na kakana. Ni o keda na iTaukei dua na ka na noda dau soqoni vata. Ke rawa ni dau maroroi ga vakavinaka na benu, na gauna veisoqoni vata, vata kei na veika me baleta na valelailai. Meda dau raica sara vakabibi na noda saga, ke rawa ni dua ga na noda valelailai vakadua na vuvale. Vinaka vakalevu sara, au vakavinavinaka tiko vakalevu vei Milika Nabulivula, ka vaka kina vei Viliame Laliqavoka, mai na Rotary Pacific Water for Life. Ena nodrau mai vulagi, kau nuitaka ni sa na tauri tale tiko ga na naba ni talevoni vei kemuni na wekada duavata tiko mai ena noda gauna ni Vakekeli. Sa na cava i ke, me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata sara tiko, ni sa moce mada.